No siema moi drodzy, witam was, ja jestem Niklaus. Jak się zastanawiacie, czemu kamera taka czarno-biała, to po to, żeby nadać klimatu takiego, bo temat nie jest wesoły i czas też nie jest za wesoły. Dzisiaj cały dzień padał deszcz, generalnie jest brzydko, smutno i posępnie. Także witam was pięknie i moi drodzy, jak tytuł sugeruje, wiecie pewnie co się dzieje ostatnimi czasy na YouTubie, nie dzieje się dobrze. Dzieją się rzeczy, że tak powiem, jak to niektórzy mówią, Sodoma i Gomoria, rzeczy oburzające, prawda, uderzające w godność ludzką i inne te ważne rzeczy. No i wypadałoby się, tak pomyślałem właśnie, na ten temat wypowiedzieć, jako było nie było użytkownik też tego, prawda, zacnego portalu, którego gdzieś sprawa to może nie bezpośrednio, ale mimo wszystko dotyka, także trzeba o tym rozmawiać, bo to są poważne rzeczy, moi drodzy, ale zanim do tego przejdziemy, to jeszcze chciałem wam co innego powiedzieć. Byłem wczoraj na kominku, spotkaniu przy kominku z Hearthstone w pubie Smocze Oko w Zabrzu, gdzie zostałem zaproszony, byłem tam pierwszy raz. Ta impreza już tam była organizowana raz trzeci bodaj albo czwarty. Bardzo dziękuję jeszcze raz organizatorom i wszystkim, którzy tam byli, za zaproszenie, że mogłem trochę nawet pobawić się w komentowanie Hearthstone'a, chociaż jak wiecie, pomimo że darzę tą grę bardzo ciepłymi emocjami, to nie potrafię w nią grać kompletnie. To jest trochę jak z szachami. Z Hearthstone'em mam trochę jak z szachami, w sensie potrafię grać w szachy w tej materii, że wiem jak się ruszają figury po szachownicy, wiem jak się rusza koń, wiem jak się rusza wieża, laufer i tak dalej, ale żeby grać jakoś poważniej nie znam wszystkich tych wiedeńskich podmuchów i innych tego typu zawiłych, skomplikowanych manewrów. Nawet nie wiem jak się roszadę robi. Pamiętam, poszedłem kiedyś na zawody takie, turniej taki szachowy, to jeszcze było gdzieś w szkole gimnazjalnej i pamiętam, poszedłem tam za sekundanta z moim takim bliskim, bardzo dobrym kolegą Adamem. Adam, pozdrawiam cię. On szachy ogarniał dużo lepiej ode mnie, ale ja też zgłosiłem się jako ktoś, kto umie grać. Jeszcze wtedy sobie nie zdawałem sprawy, że umieć grać w moim myśleniu, a przez to, co oni uważali tam, ci, którzy byli na tych zawodach, co oni uważali za umieć grać, to było kompletnie zupełnie co innego, także na szczęście nie miałem tam okazji siąść do stołu i grać tam z tymi zawodowcami, ale siedziałem sobie na korytarzu i tam byli tak zwani właśnie sekundanci, tacy rezerwowi, tak jakby, którym ja też byłem. I siadłem tam z nimi i sobie grałem i po prostu wszyscy mnie ogrywali zawsze. Ograła mnie nawet 8 czy 9-letnia dziewczynka, dosłownie rozpykała mnie momentalnie. Zrobiło mi się smutno i od tamtego czasu za szachy już się raczej nie biorę. Także tak to wygląda. Taka moja przygoda szachowa i podobnie z Hearthstone'em. Niemniej jednak impreza była świetna. Napiłem się dużo dobrego piwa, dostałem piękny identyfikator. Będzie krótki materiał z tej imprezy, jakoś na dniach postaram się zmontować. Jeden materiał już macie u Bonkola na kanale, z którym tam byłem. Był tam też Janek, Soushibo. Było bardzo fajnie, świetna inicjatywa, bardzo fajne, bogate nagrody tam były. Wbrew pozorom, pomimo że nie jest to jakaś, powiedzmy, impreza taka spompowana, super fajna rzecz. Polecam w ogóle pub Smocze Oko w Zabrzu, gdzie często się rozgrywają jakieś gierki, jakieś turnieje w gry planszowe i tego typu rzeczy. Na pewno będę tam wcześniej wpadał, byłem tam pierwszy raz, ale bardzo mi się podobało i na pewno będę tam bywał. No, a oprócz tego biegałem ostatnio sporo. Nie mogę ostatnio biegać, bo mnie kręgosłup trochę boli, ale na dniach planuję rower sobie wyciągnąć z piwnicy i wrócić do mojego bydlaka bolszewika czerwonego, tylko będę musiał podjechać na tak zwaną tankstelle, czyli na stację benzynową, sobie troszkę dopląpać koła, bo pewnie tam luft uszedł. Ostatni raz na nim jeździłem jakoś w zeszłe wakacje. No to już trochę czasu minęło, już za niedługo w sumie będzie rok, już za niedługo się zbliżają wakacje. Swoją drogą ciekaw jestem, czy macie jakieś plany na wakacje. Możecie dać znać w komentarzach. Ja nie wiem, co będę robił. Ja ostatnio jakoś tak trochę mniej planuję. Więcej robię rzeczy takich spontanicznych. Gdzieś jakieś wyjścia i tak dalej. Staram się nie wpadać w takie schematy, wiecie? Żeby się nie zrobić jakiś taki za bardzo. Nie po to się robi z siebie błazna w internecie. To nie jest korpo. Jakbym chciał na 8 godzin łazić do roboty od godziny do godziny, to bym do korpo poszedł robić. A no właśnie, nie po to się zostało błaznem internetowym. No.
Ale jest spoko, powiem wam. Streamuję jak tylko jestem w domu, czyli praktycznie codziennie wieczorami odpalam. Także na te streamy was serdecznie zapraszam. Bardzo mi się podoba streamowanie, muszę powiedzieć. Wolę streamowanie jak YouTube. YouTube jest ok, nie wrzucam na niego ostatnio dużo, bo też nie czuję jakiejś takiej potrzeby, żeby tak powiedzmy zaśmiecać. W sensie wolę nie wrzucić nic przez 4 dni, 5, potem jakiegoś vloga czy coś takiego. Coś pomontowanego może bardziej niż jakieś takie ze streama nagrane gry całe, bo to na streamy raczej. Także na te streamy polecam wpadać. Streamowanie jest super. Bardzo mi się podoba to, że mogę z czatem sobie rozmawiać na żywo i tak jakbyśmy się widzieli gdzieś, że wy widzicie mnie, piszecie do mnie, ja wam odpowiadam na bieżąco, a nie tam suche komentarze na YouTubie. Wszystko ma swoje plusy i minusy. Ja akurat wolę streamy, wolę ten kontakt. No i też nie ukrywam, finansowo pozwala mi to o wiele więcej zarobić niż YouTube, bo akurat na YouTubie zarabiam bardzo małe pieniądze. Znaczy bardzo małe. No, nie wiem, czy jest sens tu rzucać kwotami, w każdym razie nic szokującego. Na pewno bym z tego nie wyżył. Jakbym zarabiał 2 razy tyle, to też bym chyba miał problem wyżyć z tego. Chyba, żebym jadł suchy chleb, popijał wodą z kranu, o ile byłoby mnie ją stać opłacić. No. To tak. Co jeszcze chciałem powiedzieć tutaj? A! Wczoraj w ogóle dostałem bardzo fajną rzecz. Poradnik do gry, a tu macie odbicie lustrzane. Poradnik do gry Pokémon Go. Trochę późno, ale może jeszcze wrócę do Pokémonów, jak będzie ładna pogoda. Zobaczymy. Ukryte oblicze twojego miasta. Swoją drogą, niektórych oblicz Bytomia wolałbym nie odkrywać, ale to każde miasto tak ma. No! A wracając do tej dramy, ostatniej, najświeższej, która ma miejsce, wiecie o co chodzi, to... A! Jeszcze jedna rzecz. One-Boxa mam zaległego z zeszłego miesiąca. To pozwolicie, że sobie go otworzymy przy okazji, bo już mi tak zalega, a potem jest trochę tak, wiecie, głupio patrzeć w oczy tej firmie, która mi to wysyła. Też One-Boxy, powiem szczerze, oni mówią tylko po angielsku, to mogę to powiedzieć. Pixelboxy są dużo lepsze. Dawno nie dostałem Pixelboxa, nie wiem czemu. Mój adres zgubili, czy co? Nie wiem. Że Pixelboxy są lepsze, One-Boxy są trochę słabe, ale dostaję. Też wam z chęcią pokażę, co tu się znalazło. Koszulki niestety przeważnie są do spania, tylko się nadają. O, co to jest? Coś takiego. Czy to jest zegarek, czy coś na rękę? Zaraz zobaczymy. A w ogóle, jak walczycie z komarami? Ja sobie kupiłem takiego rajda, którego się do gniazdka montuje i całkiem się sprawdza. Bo ja siedzę tutaj przy kąpie, ostatnio jest ciepło, okno mam otwarte, to wiecie jak to wygląda. To jest... co to jest? To się na pewno na rękę zakłada. Wow! To jest zegarek! I to z takimi tymi. I to z kurde... Tak się... A dobrze pokazuje czas? Nie, musiałbym go ustawić, ja nie mam pojęcia jak. Gdzie tu się klika? I myk. Czas. Tylko taki... W co on jest? Jakieś takie hopki. Trochę taki cheese'owy, że tak powiem. Czy mi się go w ogóle uda zapiąć na rękę sobie? Nie wiem. Trochę ostatnio... Przytyłem ostatnio, ale kilogram. Wedle BMI jeszcze 8 kg mógłbym przytyć i będzie spoko cały czas, także nie jest źle, ale biorę się za siebie. Będę jeździł na rowerze, nie mogę trochę biegać, bo mam trochę problemy z kręgosłupem, ale nie bójcie się. Będzie dobrze, nie roztyje się. O, takie coś. I tak możecie go nosić sobie. To jest jedna rzecz. Smyczka. Smyczki są spoko, lubię smyczki. To jest taka smyczka. Co tu na niej? Są jakieś azjatyczne postacie. Nie wiem, wiecie, ja się na tym nie znam trochę. Na tych niektórych motywach. Także no, co mamy dalej? Nalepka. To jest Jack Sparrow. To be or not to be. Ja sobie na szafkę przykleję. One-Box Action. Czyli to jest w tym miesiącu akcja. Taki pin. I taki Mupes Plush. Co to jest za postać, powiedzcie mi? Z Marvela. Nie wiem, znacie taką postać z Marvela? To możecie napisać w komentarzach, kto to jest, bo ja tak średnio kojarzę. Kolejna figurka na półkę, będzie na prezent na przykład dla kuzynki młodszej, czy coś takiego. No zawsze spoko. Dobra, to wciepujemy na azot.
tutaj wszystko. Pina sobie przypinam, tam na smyczkę zawsze. Co to za koszulka? Zobaczmy. Powiedzcie mi. A, ta jest akurat spoko. Z kapitanem Sparrowem i z jakimś kimś i wodą. Ta jest akurat ok. Będzie można bez krępacji wychodzić w nich na tak zwany plac, albo na tak zwane zewnątrz. To zależy też, gdzie mieszkacie. Ja na przykład jestem, jak wiecie, no raczej na pewno z Górnego Śląska, także u nas się mówi, że się wyłazi na plac. Wiem, że w Małopolsce, w Krakowie, w okolicach wychodzi się na pole. Gdzieś indziej jeszcze wychodzi się na dwór. Słyszałem, że we Wrocławiu, że w Poznaniu i w niektórych miejscach Wielkopolski wychodzi się na Firtel. Na Firtel. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego z niemieckim słowem Viertel. Nie wiem. To na pewno ktoś z was jest z Wielkopolski, także na pewno dacie mi znać. Słuchajcie, wracając do tej dramy, bo to jest przecież tu, o czym chciałem porozmawiać. To jest rzecz bulwersująca wysoko to, co się dzieje. Ale jeszcze. Piątek 13 wyszedł, pograłem w niego trochę i powiem wam, że kurczę, gra jest ok. Ma bardzo spoko zamierzenia. Nie jakby to powiedzieć dobrze po polsku. Ma spoko... Podobają mi się pomysły, tylko że wiecie, gra, która w przeliczniku kosztuje prawie 150 zł i, wiem jak to powiedzieć, oferuje bardzo małą zawartość. W sensie jest jedna mapa, czujecie, jedna mapa w grze za prawie 150 zł, to już w Dead by Daylight tego było więcej. Ja właśnie liczyłem na to, że to będzie takie dużo fajniejsze jak Dead by Daylight, o ile sama gra jest bardzo fajna, pomimo że pełna błędów mniejszych i większych, to daje frajdę. Największą frajdę daje, jak ludzie się wcielają w grę, wiecie, gdzieś tam udają tego Jasona, modulując głos, czy krzycząc z przerażenia do mikrofonu, wtedy jest super. Także najlepiej ta gra by się sprawdzała albo grając w ekipie całej, premade'owej, z jakimiś znajomymi na przykład, albo grając zupełnie samemu, gdzieś tam się wczuwając. Bo na przykład grać w 2 czy w 3, myślę, nie ma to kompletnie sensu. Mam też klucz do gry Perception, znaczy już aktywowany, także prawdopodobnie ogram. To jest taki specyficzny horror, gdzie główny bohater czy bohaterka jest niewidoma i jakiś taką jakby echolokacją się, jak to powiedzieć, orientuje w terenie, czy coś takiego. A pewnie ogram, chociaż wiecie, że ja nie... O, tutaj człowiek małpa taki mały. Chociaż wiecie, że ja nie jestem wielkim fanem jakimś horrorów. Raczej się boję. Outlast mi się podobał, ale bardzo się bałem, no. A tak to gram dużo w PlayerUnknown's Battleground. Bardzo mi się ta gra spodobała, zresztą wiecie, że ja bardzo lubię gry typu Battle Royale, powiedzmy. Gdzieś tam się zaczynało od Infestation, czy w sumie wcześniej War Z, gdzieś tam z Bonkolem żeśmy grali. Infestation World, jeszcze było The New Z, jeszcze coś tam było z 1 czy 2 jakieś wersje tej legendarnej gry. Potem gdzieś tam H1Z1, gdzieś tam się otarłem trochę o dodatek do Army, ten jakąś nazywał Daisy. I teraz PUBG tak zwany jest w grze. Gra bardzo często uaktualniana, bardzo spoko, że tak powiem, no jeden z lepszych chyba w sumie Battle Royale, w jakie dane mi było grać. Bardzo dobrze ta gra rokuje, także krótko mówiąc liczę na nią. A tak z najszybciej wychodzących premier to chyba najbardziej czekam dopiero na Call of Duty nowe, które już za niedługo na E3 będzie pokazane. E3 postaram się, żeby udało mi się restreamować gdzieś na Twitchu, żebyśmy sobie mogli razem pooglądać, a jak nie, to na pewno gdzieś tam będę robił jakieś takie przeglądy i będziemy sobie informacje na bieżąco przedyskutowywali, bo będą bardzo mnie te Call of Duty przynajmniej, to jest jedna rzecz, która mnie bardzo ciekawi, bo może naiwnie, nie wiem, ale liczę na tą grę i liczę, że może ona być dobra, bo po prostu nie trzeba jakoś mega dużo... Wystarczy, żeby twórcy nie przekombinowali, a po prostu będzie dobrze, także liczę na to. A wy możecie dać mi znać, co wy, jak wy zapatrujecie się na E3 i w ogóle na jakie gry oczekujecie i tak dalej. I w ogóle mam nadzieję, że u was wszystko dobrze. Ja się jakiś taki prorodzinny ostatnio zrobiłem w ogóle. Cieszy mnie bardzo szczęście ludzkie. Gdzieś tam na streamach ludzie piszą, ktoś tam pisze, o Niklaus, znalazłem dziewczynę, albo dziecko mi się urodziło, albo bierzemy ślub i tak dalej. Bardzo mnie to zawsze cieszy. Także życzę wam wszystkiego dobrego, żebyście sobie tam żyli.
rozwijali się, prawda, pasje swoje mieli, jakieś, no, sobie tam każdy robi co lubi, no. A wracając jeszcze do tej dramy, jeszcze chciałem powiedzieć, gdzie często o tym zapominam, to powiem już w tym momencie, że bardzo serdecznie was zapraszam na fanpage mój na Facebooku, Niklaus Pieron, jakbyście jeszcze nie wiedzieli. Tam warto polajkować, bo ja tam wrzucam zdjęcia z wyjazdów, to, że filmy na YouTubie że się przesłał, że robię streama, to też jest ważne, bo te powiadomienia gdzieś nie zawsze dobrze działają, jeszcze szczególnie na YouTubie. Warto kliknąć ten dzwoneczek taki, jak macie subskrybuj, to obok jest taka zębatka, czy tam obok jest taki dzwoneczek właśnie, a sobie w tym momencie w sumie zobaczę, jak to wygląda, może na przykładzie innego kanału. Wejdę tu sobie na jakiś kanał Jelly, coś tam, aha, tylko to musi być kanał zasubskrybowany, to wejdę, ja nie subskrybuję dużo kanałów, wiecie, nie wiem, czy wy subskrybujecie dużo kanałów na YouTubie, czy nie, ja kilka dosłownie. Teraz wam mogę powiedzieć nawet, kogo subskrybuję. Obok subskrybuj macie taki dzwoneczek i warto go kliknąć i odznaczyć ptaszkiem takie chcę otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału, bo YouTube jest bardzo problematyczny, jak o to chodzi i często po prostu nie dostarcza do wszystkich was materiałów i one gdzieś tam dopiero się z opóźnieniem pojawiają, a niektóre czasem nie pojawią się w ogóle, także to jest sprawa wadliwa i warto tam mieć tego dzwoneczka zaznaczonego, także jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to wam serdecznie polecam, no. Mam też w ogóle Twittera, nie wiem, czy niewielu z was może pamięta, ale tak, mam Twittera. Też Niklaus Pieron, jeżeli by ktoś chciał polajkować, to proszę bardzo, to mi gdzieś tam zawsze pomoże w jakichś dealach z firmami i tak dalej, żebym mógł tam coś pochytać, wiecie, żeby było fajnie. No i G2A, wiadomo, tanie gry z kodem Pieron 3% cashback. Można kupować, w sumie ja na G2 kupiłem 90% gier, które już kupię, bo tam nie ukrywam, niektóre uda się gdzieś tam dostać, czy od twórców, czy przez takie różne terminale tak zwane, gdzie łączymy go sobie z naszym kanałem YouTube, czy Twitchem i po prostu można jakąś współpracę z twórcami nawiązać. No to także to jest tyle. Wiecie, i te łapki pod filmami głupie, niby głupie, ale jednak zasięgi filmu skutecznie poszerzają, także warto to kliknąć, to nie kosztuje. Niedługo też pewnie będą kolejne testy jedzenia biedronkowego. Tak wiem, mam pizzę w lodówce dalej zamrożoną. Nie wiem, czy ona się jeszcze nadaje do jedzenia, ale chyba tak, jest tak zmrożona, że tam żaden zarazek chyba raczej nie przeżył, także powinno być dobrze, no. Mam nadzieję, że u was wszystko dobrze w ogóle. No, dobra, ale wracając do meritum, wracając do tej dramy, czyli wiecie, tego co się dzieje pomiędzy